Nɛr malä kɛ nhiam kä naath diaal kɔn tin ba ruacni liŋ gua̱a̱th ɛmɛ. Tëëkɛ jɔw mi go̱o̱r nɔ bä nyuak yɛ kɛɛl. Ŋuɛ̈tni Nuääri ti ci gak rɛy wec kä Gambela. Nɔ diɛw jɛ cia video diɛn cia jɛ nɛn. Ci nɛy ti ŋuan cikɛ riaak ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱yɛ dan ëë cikɛ gak kɛ jɛ. Video bä nyuak yɛ kɛɛl ɛni, ta̱a̱ dan ɛ ci kɛn ɛ nyɔk kɛ mi loc kɛn ɛ piny. Ɛnɔnɔ, lo, ɛ kɛn cikɛ rɔ̱diɛn pälikä, ɛn canɛ jɛ liŋ banɛ kulɛ ruac ɛ kɛ mɛn daanɛ lɛ rɔɔdɛ. Kam nɛn tin kɔn tin la ji̱ luaak Kuɔth, kiɛn tin kɔn tin lat kɛ ruac Kuɔth. Tin mi̱eth kɛ naath kɛ ruacni yieekä kɛ ɣöö dee kuɛ̈ni Kuɔth dee jɛ guɔ̱ɔ̱r. Ɛn canɛ jɔwdiɛn canɛ yɛ min liŋ gua̱a̱th ɛmɛni kɛ ɣöö go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee kɔn tekɛ ŋäc mi rɔ̱ŋ. Malɛ jɛ wi̱c muɔ̱ɔ̱n. An dämandun Puɔl Piny Mac Col. Wut ɛmɛ, Kuɔth Piny Cäŋ Kuɔth Duer. Bi nɛy kä yɛ kɛ mëë ci tuɔɔk kuan. Kɔn da̱ŋ rɛw ci nɛy gak. Duɔ̱ɔ̱p kä mëë gak nɛy ɛ. Ci kui̱ mucni, ci kui̱ cek, Mɛrkɛ mɛ. Ɛ kɛn gua̱n jiäkni, mi gua̱n jiäkni mi jɛ nal rum la na nyieny. Ɛ walɛ, ci nɛy ben kä yɛ kun ɛnɛ, ci kɛn tɔ tɛn ɛ. Duno ko̱r na nyieny, ci riɛk. Duno mɛn la riɛk ɛlɔ̱ŋ, ɛ ram mɛn ci nɛy naŋ kä live video, kä live camera. Kɛ jɛn bä a ram kɛl kɛ nɛy raan Kuɔth kɛ nɛy kɛl. Lɛr kum ni buara. Kä mɛn cɛ lat ɛ duer, wut cuali Mut Nyathia Jak. A jɛ naŋ nɛy ɔ, kä live video, a jɛn lɛt nɛmɛ wut bi nɛmɛ jiääk. Kä bi nɛ jiääk, ɛ Mut. Kɔn diaal ci nɛ ji̱ mal. Thank you, ci lɔc na tɛth. An dämandun Cäŋ Kuɔth, ci Prophet Cäŋ Kuɔth. Bak, kui̱ kä mëë ci tuɔɔk kuan. Mëë cia ji̱th kä media kɛ kui̱ ko̱r ɛ kuan. Jɔɔcɛ gɔaa ni ɣöö tin ca post, ki tin ca gɔ̱r ci kɛn guäth tin ci jɛn mɛ tɛɛ nɛyɛ. Ɛn ɣöö tɛɛ nɛyɛ ni duŋ mucni ki duŋ cieŋ Mɛrkɛ mɛ. Kɔn kɛ nɛy gaat cieŋ ti cieŋ gua̱a̱th kɛl, ti dap kɛ cieŋ gua̱a̱th kɛl. Nyieny nɛy personal ala ji̱ cieŋ. Ci nɛy nyieny kɛ kui̱ mucni, kä ci nɛy nyieny kɛ kui̱ ciek Mɛrkɛ mɛ. Nɛmɛ dämaar Puɔl. Nhɔakä jɛ, but cäŋ kɛn gaat ran te dap kɛ kɛɛl la nyieny kɛ cäŋ. Kä ci kɛn a wä, ji̱ wec. A pi̱n wä ca kɛ riec i̱ thuɔ̱k. Ram a moc na riɛk, ŋäcnɛ yɛ ni pan, ɣöö a dämanan ni Pastor Mudɛŋ, ci Reverend Mudɛŋ. A jɛn in ku live camera use. Mi bɛ dee wä post kɛ jɛ. Ni pan ca nɛn, ɛn wä jɛ puɔ̱n jɛ camera jɛ thuɔr, but thilɛ mi dee lat kɛ jɛ, wä yɛ pan. Ni wä ti gua̱a̱th thi̱n, wä bi nɛ ruac kɛ jɛ. Duɔth bi nɛ wä lat kɛ jɛ mɔ bä, bi yɛn ɛ nɛn bä, dɔ̱ŋ ci nɛ bi lat la gaŋ nɛ kɛ jɛ, nɛ lat kɛ duɔ̱ɔ̱p, in guic lɔcdun yɛ dee lat kɛ jɛ. Ci lɔc a tɛth, kɛ ɣöö, duŋ mi lɔcdä, palä nɛ kɛ yɛn nɛ diaal ti. Ci kui̱ mucni wut ɛmɛ cɛ lɛp kɛ lɔc Kuɔth, ni God mission, for Christ. Ɛn ta̱a̱ kä Salem. Nan nɛ ɛlɔ̱ŋ. Ni kui̱ mucni ni nɛ nyieny ni gua̱a̱m dɔ̱diɛn. Kɔn ram dɔ̱diɛn. Ci kui̱ mucni. Thank you, ci lɔcdä tɛth. So, pal nɛ. Ci lɔcdä tɛth, dee lar yɛ te lɔc. Yɛn ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔ̱kiɛn kɛ yaŋ mɛn da̱ŋ rɛw ti tëë ci rual pan. Kuoth Nhial a Kuoth kɛ ci nɛ nyuur thi̱n, ci nɛ lat. Kɛn kɛ gaat cieŋ. So, te diaal lat kɛ ti te piny ni nan kɛn, kiɛ te lat kɛ naath nan kɛn. Mɛn guɛc kɛn ɛ ruac mi la ruac cieŋ, duundɛ mi rɛp duɔɔr, ɛ ɣöö ci duɔɔr wä, ca naŋ kä live, ca wän post, kɛ duɔɔr bä diɛn ɛ jɛn ɛmɔ. Ɛn dee lar ɣöö, dee nɛ thom ni apologies kä ɣöö mɛn ci tuɔɔk pan ɛ duer, ci kɛn ɛ ŋa̱c bä ɛ duer, ci nɛ ruac kɛ cieŋ ɛ kɛ, dee luny kɛn jɔk ɛ walɛ mɔni, dee lar ɣöö yɛn ɛ kɔ̱kiɛn ni ɛ ruacdun a kɔc, kɛ ti di ci kuɔl mi di̱i̱t. Johnson Mukuriet. Gua, a wä kɛ kɔn ji̱ wi̱c muɔ̱ɔ̱n kɔ̱kiɛn tin bɛ kɛ video mɛ, dee ra wä kɔn gan mani kun ci nɛ cuɔk ɛ guɔ̱mɛ. Ti nɛ kɛ almost, tha̱a̱ŋ da̱ŋ ŋuan. Jɔwä cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ, ta̱a̱ dan ɛn, ci kɛn kamdiɛn ci kɛn ɛ nyɔk kɛ mi lat kɛn ɛ jɛ. Nɛy da̱ŋ rɛw ti̱ti̱ni, ti nɛn yɛn kɛ ti ram kɛl tëëkɛ luɔ̱n mi ca̱r, ram kɛl tëëkɛ luɔ̱n mi bo̱r. Ram kɛl cɔalɛ Piny Maw, ram kɛl cɔalɛ Cäŋ Kuɔth. So kɛn diaal kɛ gaat Nuääri ti buɔ̱m buɔ̱ɔ̱m ti lat kɛ ruac Kuɔth. Kä jɔwä cia liŋ gua̱a̱th ɛmɛ mɛn ci kɛn kulɛ lat. Ci kɔn diaal a liŋ ɛn ɣöö ci kɛn lat ɛn ɣöö mɛn tɛɛr nɛy yɛ. Ci mɛn ca lat kä social media. Ci nɛy tɛɛri duŋ ciek. Ce̱tkɛ ta̱a̱dan lat kɛ jɛn ɣöö dɔ̱ŋ i̱ tëëkɛ duŋ ciek mi tɛɛr kɛnɛ dɔ̱ŋ ram kɛl cɛ ciek ŋa ka̱n, ram kɛl cɛ ciek ŋa ka̱n. Ɛnɔ, kä mɛn Western world kɛ jɔwdan ɛn ca lat kɛ jɛ kiɛ ca post kɛ jɛ kä social media. Kɛn ci jɛn daanɔ tɛɛr nɛy ɛ. Ɛ nyɔk ci kɛ lat ni ɣöö nɛy bä ci nɛy tɛɛr ni duŋ mucni. Ce̱t mi dɔ̱ŋ dee wee ɣöö dɔ̱ŋ dee ra duŋ mucni dee nɛy tɛɛr ɔ. Kɛn ti nɛy kä luek kun ti gööl. Ɛnɔnɔ. Ɛn thar kä mi daan ɛn tɛɛr kɛnɛ. Kɛn ɛ personal things kä kɛ. But kɛn kɛn indicate ɛn ɣöö ɛŋu mi tɛɛr kɛnɛ kiɛ ɛŋu mi cɔɔd ɛ lat. No, kɛn kɛn ɛ lat. Duundɛ ɣöö ca ruac ɛmɛ ca jɛ lat kɛ cieŋ. Ɛ nɛy ti di̱t tin kɔn tin cuŋ kɛ kɛɛl gua̱a̱th ɛmɛ. Kɛ ɣöö ci kɔn jɔw ɛn da̱a̱n ca lat, kɛn canɛ jɛ liŋ. Ɛn ɣöö la gaat ciek bä la kɛn lɛ la gak ɛnɔnɔ. A jɛn duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ci kɛn lat thi̱n. Mɛn gua̱a̱n jɛn ɛlɔ̱ŋ ɣöö ci kɛn kamdiɛn ci kɛn lat cikɛ luny kä ɣöö bikɛ rɔ̱diɛn päli kä kamnikiɛn. Ɛnɔnɔ kɛ duɔ̱ɔ̱p ɛ da̱a̱n ci kɛn lat kɛ jɛ. Jɔw ɛn dɔ̱ŋ dee kɔn kulɛ kuɛn gua̱a̱th mɛ kɛ kui̱diɛn. Dee kɔ lar ni ɣöö nɛnɛ la ko̱r ni ciaŋ. Of course cäŋ kɛ yɛn family bä cäŋ ji̱ raan kɛnɛ däman. Kä ca mɛk ni jɛn ɣöö bia nyieny kɛ tetkun kiɛ kɛ jɛn whatever tool ti cia use ɛn gua̱a̱th ɛmɔ bia dhil ŋa̱c ɛn ɣöö nɛnɛ. Kɛ rɛw kä rɔ̱diɛn dee tuɔɔk ɔ kä yɛ. A jɛn lia̱a̱ kɛn ɣöö dee raan dee ri moc kɛ buɔ̱n mi di̱i̱t. Kɛ ɛn buɔt ca jɛ kuɛk ca jɛ woc puɔ̱ny raan mi ci raan ci dɔ̱ŋ ci yɔ̱n jɛ kɛ jiath kiɛ ci lɛn jɛ kä mi bec bec kɛ gua̱a̱th raan ci lɔcdu ci lith kɛ jɛ. Bi dhil ŋa̱c ɛn ɣöö ram mɔ mɔ nɛ̈k ni jɛ. Ci ram mɔ mɔ ci nhɔk ni jɛ. So mi jak ko̱r ko ko̱r ɛmɛ tëëdi ko̱r ɛmɛ jiäk. Ɛ cäŋ ci kɔn thar kä mɔndan in tɛɛr kɛnɛ cäŋ ci kɔn ɛ bi dhil ŋa̱c bäni. Ɛ gɔaa, nɔmɔ ci jɛn la important. Ko cɛn video diɛn cɛ wä viral ɛlɔ̱ŋ. Ca jɛ post ɛ nɛy ti ŋuan wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. South Sudan, Kenya, Uganda, Ethiopia, Mɛrkɛmɛ, gua̱th diaal kä Western world, all the continent. Mi la ko̱r, mi ci ko̱r ca jɛ nɛn, ci kɛ ta̱a̱ yɛ da̱a̱n cia liŋ kɛ jɛ ni wä ci kɛ lar ni wä ram da̱a̱n thur nɛy, ɛn ɔ bi nɛy ruac kɛ jɛ. I don't think a good idea ni wä dee kɛ ruac kɛ ram da̱a̱n in ci video ci thur. Dee ku lɛt ci they are trying to cover up. Kɛnɛ mɔ ci cuɔ̱ŋ. A mɛn go̱o̱rɛ ɛlɔ̱ŋ mi tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk kamdun yɛn di kɔn la Nuääri kɔn tam mɛ ɛ modern time. Watdɛ bɛ mi jiääk mi cia la̱t kiɛ ci la̱t ji̱ ram ɛmɔ. Kä tëë raradiɛn mi thia̱k kɛ ji̱ bɛ yiëk nyuɔ̱th naath kɛ ɣöö run bi kulɛ poc kɛ mɛn jiääk ɛ da̱a̱n in ci la̱t. So bia dhil ŋa̱c ɛn ɣöö ko̱r ciɛ tëk ko̱r ɛ lia̱a̱. Mi ci choice ni ɣöö ji̱n bi nyieeny kɛ dämuɔɔr. Näk ni dämuɔɔr. It's better kä ɣöö deri nyieeny kɛ jɔr, kä ɣöö dɔ̱ŋ deri nyieeny kɛ ram mi mɔ mi la Nuäär mi ce̱tkɛ jɛ. Cikɛ ko̱r da̱a̱n ca tɛr ɛ gatdi, ɛ ko̱r mi bec bec, mi dee lia̱a̱ dee jɛ nöŋ. Ko̱r i̱ ko̱r mɔ cɛ teni kɛ pɛm ti yuɔrkɛ. Gɔaa ɣöö bi naath ja̱l kɛɛl ala gaat ran. Mi tëëkɛ mi cia dee guɛc, ɛnɔ, ni wen ɛmɔ bi ram kɛl bɛ rɔɔdɛ luɔc piny. Tɛr mɛn ca lat rɛw luɔc rɔ̱dun piny cin kɛ gaat ti tiɛni rɛy ruac Kuɔth tëë thi̱n ci bi mɛk ni ko̱r kɛ ko̱r thil mi no̱o̱ŋɛ ko̱r no̱o̱ŋɛ ni lia̱a̱ thil mi dɔ̱diɛn. Cäŋ ca yua̱n ni wi̱cdɛ piny then deri muɔ̱ɔ̱n deri li̱w. Ɛnɔ ci pi̱m ni raan dɔ̱ŋ deri wumdɛ deri yɛ töl, dɔ̱ŋ deri waŋdɛ deri yɛ ka̱m raar, dɔ̱ŋ deri cua̱rdɛ deri yɛ töl. So yɔ kɛ kɔrɛ bi ben apologize ni ji̱n ɛn ɣöö I'm sorry kiɛ cä duer cä jɛ la̱t. Bi nhɔk ni ɣöö bi wä lar ɣöö cä duer wal deri go̱o̱r ɣöö deri rɔɔdu bar. It's better kä ɣöö deri rɔɔdu bar kä ɣöö dɔ̱ŋ bi buɔt bi thöp. Kɛ ɣöö buɔt thia̱k ɛlɔ̱ŋ, by the way. Ɛ thöp ni duk kɛ rɔɔdu. Ɛ mɛn bia päl ɣöö lɔcdu na cia ŋɛɛny kɛ ro̱o̱ ɛlɔ̱ŋ nɔnɔ ɛ bi raan go̱o̱r ɣöö bɛ däman bɛ jɛ näk kä run bikɛ nyɔk mi nyuur kɛn kɛɛl. Bia lɛ mi̱th kɛɛl. Ɛnɔnɔ becɛ ɛlɔ̱ŋ ɛn ɣöö dɔ̱ŋ dee raan dee rɛ ciaŋ ɛn gɔaa ca lat rɛy kuɛrɛ Kuɔth dee rɛ ja benyɛ piny ɛ bi wä lanɛ ti kɔ̱kiɛn ti ca rɔ̱diɛn lot. So ko̱rdan ci tuɔɔk kam gani ɛ ko̱r mi jiäk kä ca rɔɔdɛ dee repeat ɛ nyɔk kä Nuer community, especially nɛy tin kɔn tin la ji̱ luaak Kuɔth. Of course, göök luaak Kuɔth tekɛn kɛ rik ti ŋuan ti ŋäc kɔn kɛ. La ruacɛ ni ciaŋ ɛlɔ̱ŋ kɛ ta̱a̱ danɔ tekɛ göök Nuääri. But cɛn ko̱r cɛn ɛ support. But go̱o̱rɛ jɛn ɣöö dee raan derɛ duɔ̱ɔ̱p in gɔaa ni jɛn derɛ jɛ rialikä. 'Cause ci naar rɔ̱diɛn bi ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö cakɛ bi expose mi lät kɛn mi ci rɔɔdɛ luɔt. Mi lät mi ci rɔɔdɛ luɔt kä ŋi̱i̱cɛ jɛ, please kɛpni cuɔ̱ŋ. One last advice, thilɛ mi go̱o̱rä ba cameraman ba jɛ wä go̱r. Di yɛn yi̱k thanks ni jɛ kɛ ɣöö cɛ mi gɔaa ni jɛn cɛ jɛ la̱t kɛ ɣöö cɛ yɛ expose gua̱thdan nyi yɛn thi̱n. Okay, mi lo̱k yɛn ɣöö ba yɛ expose kɛ tin kɔn lät yɛn kɛ, bia rɔ kulɛ gɛr i̱di, bi ŋa̱c i̱di ni ɣöö min ci la̱tdɛ mi jiääk. Let's say right now, cikɛ apologize, kiɛ ci apologize. Kä ji̱n ɔ, ɛ ji̱n bi cameraman bi jɛ wä go̱r bia ruac kɛ jɛ, kä yɛn tuɔɔk ko̱rɔni. So mi go̱o̱r ɣöödi, wa̱dɛ ben mi bia la̱t rɛy muɔ̱ɔ̱thɛ, bi kuɛn ni Kuoth bä bɛ jɛ naŋ raar. Ci cɛy-tan, ɛ kɔn ci cɛy-tan, ɛ kɔn ci jɛ wi̱i̱ a naŋ kä duɔ̱ɔ̱r mi lät kɔn ɛ kɛ tet kɔn. So nɛ mɛn nyuth Kuoth ni yɛ ɣöö mɛn lät yɛn ɛ mi jiääk. Let it be known. Kä generation cikɛ te right now, ɛn video ci wä viral, anybody bɛ jɛ a nɛnɛ ni run. Kɛ ɣöö thilɛ duɔ̱ɔ̱p mi ba jɛ luäŋ kɛ cuɔth kɛ jɛ. Ɛn puɔ̱nydɛ cɛ nɛn ɛn video. Ni kɛ niɛn dee jɛ nɛ kanɛ share, kanɛ download, no, but cɛ gui̱ni jɛ, and then cɛ gat bɛ cɛ kɛ ŋic bɔnɛ. 'Cause I know them, they are my friend too. You know, cɛ thunikiɛn cɛ kɛ ŋic mɛni ti kɔn ti la reach. But ko̱r cɛ gua̱ni ca̱ŋ. Garɛ mɔ palä jɛ, ramdan te cameraman. Diɛn juŋni jɛ well done. Kɛ ɣöö dɔ̱ŋ di lar ɣöö bia jɛ wä silent. Nɔmɔ ci jɛ nan a go̱r Kuothɛ. But palä ko̱r cua nyiŋkun lɛ rɛy muɔ̱th. Nɔmɔ cikɛ nyiŋ kua̱n ni Kuoth Nhial. Ɛ ji̱n ni ɛ ji̱ ca expose kɛ ti jiäk ti kɔn lätdi. No, ɛ Kuoth Nhial mi jiääk ɛmɔ a nɛnkɛ. Then bi kulɛ päl. Ca wee thil mi bi kɛn, ca nyuth naath mi lätdi rɛy muɔ̱th. Ba jɛ nöŋ rɛy buɔyä jɔɔ. So ko̱r ɛ duŋ gua̱n jiääkni. Kɛ ɣöö in the end of the day la no̱o̱ŋ ɛn ɛ lia̱a̱. Ɛ jɛn da̱a̱n ɛ go̱o̱rɛ dee nyuak a yɛ kɛɛl, ɛn bia tekɛ mal, mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä Nuer TV, ku subscribe, kä ku notification bell, ku jɛ tuany. Ɛn bia tekɛ mal, ɛn dämandun ni cäŋ Kuɔth Nyɛk, bye bye.